jag att bli... Kupa peate. Kõik on uva. Või alustame lihtsalt. Teil täppige pead siit peate. Okei, ma teen... Kerge 1.8 siia. Ei näe mitte midagi hullu. Bängid 5-4. Bank to bank, tippi. Tau see tippi nagu. Sorry. Ma teen 5-4 täpselt peal. See korne just see korne, see on korne. Heiti see vaata. Teen täpselt kui tšempioni peal. Siia peale seda Tree Jonesi värki teete küll, ma ei oska peada trikki nime öelda. Kolm boosti disaster ja panna hiti välja veel. Bar spin corneri peale. Proovin 4-5. Bangin down to drip. Kuva mees. Teen seda mind kahtest kutsin teid drippi. Teen seda kutsin vippi, aga teen teisi jalaga. Vale jalaga.